Сааскы халлаан сарсыардата сандаарыйа сырдаата, күммүт уота чаҕылыйан, сырдык кыымын ыста. Үтүө сарсыардана. Үчүгэйин, тула өттүбүт сырдыгын, саҥа күммүт эмиэ үүннэ. Бүгүн кулун тутар 13 күнэ үлэ нэдиэлэтин бүтэһик күнэ бээтинсэ уонна тобу студияҕа дьуһуурустубалыы турабыт Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова. Дьэ настырыанньаҕыт, сүргэҕит, күндү көрөөччүлэрбит олус диэн үчүгэй, бэртээхэй ини. Кырдьык сарсыарда киһи уһуктаат, күөх экраны холбоон, сылаас үүттээх чэйдэрин иһэ олорор үгүс элбэх көрөөччү баарын биһиги хайдах эрэ сэрэйэбит, онно билэбит. Онон оттон бүгүҥҥү биэриибит устата, биир чаас устата биһигини кытары бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Онтон историяны сэгэтэн көрдөххө, бу күн 1781 сыллаахха уран чолбону арыйбыттар эбит. 1877 сыллаахха наушнигы патеннаабыттар. 1938 сыллаахха нуучча тылын дойду бары оскуолаларыгар үөрэтэр буолбуттар. Оннук биһиги аҕас эпиирбит төлөпүөнүн нүөмэрэ уларыйбат 894 279 22 62 илдьиттэргитин быһа эфир устата ыытыҥ. Эһиги нэһилиэккитигэр туох сонуннааххытый, туох үтүө түгэннэр буолан аастыларый, буола туралларый? Бу туһунан бэйэҕит санааларгытын ыытыаххытын Онутон сарсыарда киһи этэ-сиинэ этин-сиинин чэбдигирдэр кэмэ буолар. Онтон үгүс дьон билигин скандинавскайдык хаамаллар. Эн төһө хаамаҕыный? Оту скандинавскай да буолбакка, иһин арыы хаама хатыыбын эрээр, оттон куорат олохтоохторо били общественный транспорт уонна тимир көлө баар буолан арыы хаамаллара аҕыйах. Таһырдьа сылыйбычча диэбит курдук. Онтон бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт бу хаамыы туһунан, ону бэйэҕит санааҕытын, ханнык нэһилиэккэ туох бөлөхтөр баалларын, түмсүүлэр баалларын буола туралларын ыытыаххытын сөп. Оттон билигин күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда температура 25-32 градус тымныы, күнүһүн 15-18 градус тымныы, илин эҥэр 29-34, күнүс 16-20, соҕуруу улуустарга 18-24, күнүс 8-10 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн 11-17, күнүс 11-15, Өлүөнэ алын тардытынан 22-26, күнүс 18-19, Арҕаа 8-14, күнүс 9-17, Халыман тигир 18-38, күнүс 16, 28. Дьааҥыга 28-32, күнүс 20-26, Хотугулуу арҕаастар улуустарга сарсыарда 6 чааска 19-25, күнүс 17-25 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан температура 36 градус тымныыта, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах. Күнүһүн температура 16-18 градус тымныы диэн синоптиктарбыт билгэлииллэр. Күнтэн күн сылыйан иһэр, чаҕыл күммүт өссө даҕаны чаҕылыччы тыгыа диэммит биһиги эрэнэ кэтэһэбит. Онон салгыы республика сонуннарын көрүҥ. Саха Сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Ийэ хапытаала муус устар 15 күнүттэн быһа оҥоһуллар буолуоҕа. Ол курдук оҕо күн сирин көрдөҕүнэ, кини туһунан иһитиннэриини ЗАГС органнара кэлим реестртан пенсионнай фондаҕа биэриэхтэрэ. Бу кэннэ пенсионнай фонда специалистара бар дөкүмүөнү барытын бэрэбиэркэлээн баран ийэ хапытаалын биэриэхтэрэ. Төрөппүт госуслуги порталга хорутуулаах буоллаҕына, анал иһитиннэрии тиийиэҕэ. Маны сэргэ ийэ хапытаалын ыларын туһунан төрөппүккэ төлөпүөн нөҥүө эмиэ иһитиннэриэхтэрэ. Сабаҕалааһын быһыытынан бу сылга уопсайа 1 мөлүйүөн 100 тыһыынча төрөппүт ийэ хапытаалын ылыаҕа. Республикаҕа быйыл чордонаҕыс тыһыынча гектар иэннээх бааһынаҕа сиэмэни ыһыахтара бу туһунан бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Денис Белозеров улуустары кытта ыыппыт видеоконференция кэмигэр иһитиннэрдэ. Тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Афанасьев эппитинэн 9 тыһыынча гектарга Туорахтаах култуурунай үүннэриэхтэрэ 30 тыһыынча гектар бааһынаҕа сүөһү аһылыгын, 7 тыһыынча гааҕа хортуосканы, 1,5 тыһыынча гектарга оҕуруот аһын олордуохтара. Саас кэлэн дьон-сэргэ көй салгыҥҥа дьаарбайар, күүлэйдиир, хаҥкылыыр. Онуоха араас быһылаан, оһол, эчэйии тахсыбатын туһугар уу эбийиэктэригэр куттал суох буолуутун хааччыйар сэрэтэр тэрилтэ үлэһиттэрэ тиһиктээх үлэни ыыталлар. Кинилэр 202 дьоҕус оройуоҥҥа баар муус куоракка рейдэҕэ үлэлээтилэр. Манна дьон өйдөтө дьоҥҥо өйдөтөр илиистэри тарҕаттылар, төрөппүттэри кытта кэпсэтии ыыттылар. Бу муус куоракка хаҥкылыыр, сырылыыр сиртэн саҕалаан Зорбин квадроциклынан айаҥҥа тиийэ араас аралдьытар аттракцион баар. Онтон үлэһиттэр республика үрдүнэн 51 муус суолун Тёрдончака катогу уонна 13 балыктыыр сири хонтуруоллууллар. Катогу арыйарга хас да өрүттээх сөбүлэҥҥэ ааһар ирдэнэр маассабай хаҥкыга муус халыҥа Тёрдон хантымытыттан үөһэ буолуохтаах. Балыксыттарга холобурун бу ГИМС инспектордара биирдиилээн кэпсэтиилэри ыыталлар, памятка тарҕаталлар. Ол курдук кинилэргэ бу тыһадьааҥы температураны күн-дьыл тургун көрүҥ дииллэр. Палатканы туһанар буоллахтарына палаткаларын кэмтэн кэмигэр салгылаталлара наада. Дьонноругар биллэриэхтэрин наада, ханна баралларын, хаска кэлэллэрин. Онтон катокка сылдьар дьоннорго, оҕолорго төбөлөрүн, илиилэрин, атахтарын харыстана сылдьалларыгар уонна мууһу адьаппаттарын туһугар эмиэ оннук кэпсэтиилэри ыыталлар. Бүлүү куоратыгар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор робототехникаҕа күрэхтэстилэр. Ол курдук Үөһээ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан итиэннэ Бүлүү куоратыттан уһуйааннарыттан барыта аҕуонтан тахса кыттааччы кэлэн экспердэр дьүүллүүр сүбэнньигэр тургутууну аастылар. Робофутбол, боулинг, баскетбол ити курдук барыта алта көрүҥүнэн кырачааннар биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин күрэхтэстилэр. Ол курдук оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар робототехника курдук эбии үөрэхтэһэн улахан сэҥээриини ылан оҕо тэрилтэлэригэр сайдан эрэр. Онтон манна кыайбыттар республикатааҕы күрэххэ кыттыыны ылыахтара. Бу тэрээһин Саха сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сылыгар ананна. Ньурбаҕа араас көрүҥҥэ переработкаҕа, переработка мусора уонна миссия дошкольника диэҥҥэ бастааммыт манна тиийэн кэллибит. Онтон бу бүгүн эмиэ үчүгэй баайтыкытынныбыт, көрдөрүүбүт үчүгэй. Оҕо ытыы-хотуу да буолар, билэрэ-көрөрө элбиир. Онон мелкая моторикатыгар хайда. Неделяҕа биир, биирдэ, иккитэ хайдах бокуойдаахпытынан дьарыктыыбыт, а так маннык штатный тренер диэн уо воспитатель диэн ким бокуойдааҕынан дьарыктыыр. Дьокуускайга айылҕаттан талааннаах худуоһунньук Михаил Лукин төрөөбүтэ 90 сылыгар анаан «Пульс 60-х» диэн бэрт сэргэх быыстапка турда. Төһө даҕаны кылгас кэмҥэ айар куттаах худуоһунньук үлэлээбитин үрдүнэн искусствоведтар бэлиэтииллэринэн чаҕылхай үлэлэри хаалларбыта диэн сыаналыыллар. Быыстапкаҕа сүрүннээн Михаил Лукин бэйэтин тус үлэлэриттэн ураты Мэҥэ Хаҥаластааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлтэн дьиэ кэргэнин фондатын хартыыналара эмиэ киирдэ. Быыстапканы муус устар ыйга диэри тиийэн көрүөххэ сөп. Кини үлэлээбит сыллара дьиҥинэн олох кылгас, туох уонча сыл диэххэ өһөп. Ол устатыгар саха искусствотыгар бу холобур хоту дойду олохтоохторун, хоту дойду айылҕатын, мирнэй промышленность саха сиригэр сайдыытын, саха сиригэр олорор үлэһиттэри, дьоннору икин уонна советское искусство, советская живопись биир көрүҥүн декоративнай стили киллэрбит киһиннэн буолар. Манан хасырдаан хонуннара түмүктүүбүн, ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Россия Федерациятын Конституцията аан маҥнай 1993 сыллаахха ахсынньы ый 12 күнүгэр ылыллыбыта. Кистэл буолбатах олох-дьаһах уларыйан барҕара сайдан иһэр, онно биһиги дойдубут социальнай судаарыстыба быһыытынан эмиэ күүһүрэрэ уонна үлэлиир институттарын көрдөрүүтэ тупсаҕай, таһаарыылаах буолара ирдэнэр. Ол инниттэн кэлэр муус устар 22 күнүгэр бүтүн норуот тахсан куоластаан Конституцияҕа барыта 206 уларытыыны киллэриэхтээх. Ол тугун ханныгын Судаарыстыбаннай Дуума депутаттара үс ааҕыы тухары ырытан дьүүллэстилэр, итиэннэ тута кэриэтэ докумуону Федерация Сэбиэтэ бигэргэттэ. Холобурун ылан көрүөххэйин, Конституцияҕа ыйылларынан Россияҕа хамнас төлөбүрэ тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн хайдах даҕаны кыра буолуо суохтаах. Сылга биирдэ пенсия индексацияланан иһиэхтээх. Ону сэргэ социальнай төлөбүрдэр эмиэ. Дойдулар икки ардыларынааҕы сыһыаҥҥа Конституцияҕа дьүөрэлэспэт сөбүлэҥ түһэрсиилэр Россияҕа иһигэр аны оҥоһуллуохтара суоҕа. Маны сэргэ Госдума уонна Федерация Сэбиэтин боломуочуйалара улаатыаҕа, бэйэни салайыныы тупсуоҕа. Россия президенигэр быыбарга турар киһи 25 сааһын ааспыт уонна тас дойдуларга гражданствота, дьиэтэ-уота суох буолуохтаах. Ол быыбарга эрэ турарыгар буолбатах, урукку кэмҥэ урукку кэмҥэ кытара ааҕаллар. Ону сэргэ федеральнай таһымнаах салайааччылар, кинилэр солбуйааччылара, депутаттар, сенатордар, регионнар салайааччылара эмиэ тас дойдуга бас билэр баайданаллара, гражданство ылаллара булгуччу бобуллар. Бу бастатан туран Конституция салайааччыларга сөптөөх ирдэбили туруорар дии саныыбын. Дьиҥэр киирэр уларытыы Россия Конституциятын сүрүн тутулун таарыйбат, арай суверенитети тупсарыгар уонна киһи, гражданин бырааба бөҕөргүүрүгэр туһуланар. Уларыйыахтаах Конституциябыт Россияҕа социальнай сайдыыны мэктиэлиир улахан суолталаах. Конституцияҕа уларыйыы киирдэҕинэ эрдэ эппитим курдук саамай кыра хамнас алын кирбиитэ чопчуланар. Ону сыыппараҕа таһааран өрөспүүбүлүкэҕэ хайдах буоларын көрүөххэ. Оройуоннар коэффициеннэрэ биллэн, тиийинэн олоруу алын кээмэйэ билигин холобура киин улуустарга 30 тыһыынча 3 мөһөөх 5 солкуобай, оттон хоту улуустарга 33 тыһыынча 9 мөһөөх 64 солкуобай. Ол эбэтэр Россия Конституцията ыйарынан хамнас ити таһымтан кыра буолуо суохтаах. Ону таһынан сүрүн сокуоҥҥа сыһыарыллан дьиэ кэргэни харыстааһын, оҕо аймахха сайдар кэскилин тэрийии, дойдуга дириҥ тапталы иҥэрии сүрүн ирдэбил быһыытынан киириэҕэ. Россияҕа олорор эгэлгэ элбэх норуоттар төрүт культураларын, духовнай баайдарын, тылларын-өстөрүн араҥаччылааһын уонна ону сайыннарыы бу эмиэ сүрүн сокуоҥҥа баар буолуоҕа. Аҕа дойдуну көмүскээччилэргэ сүгүрүйүү, история чахчыларын бигэргэтии эмиэ сыһыарыллыаҕа. Түмүктээн эттэххэ, Россия судаарыстыбата Конституцияны уларытан олоҕу-дьаһаҕы биллэрдик тупсарар, бөҕөргөтөр уонна онно анаан ыытыллар үлэни күүһүрдэн биэрэр былааннаах. Ол тупсарыы олоххо киирэригэр биллэн турар бүтүн норуот тахсан куоластыахтаах. 2020 сыл муус устар 22-тэ бүтүн Россиятааҕы куоластааһын күнэ. Биһиги дойдубут, биһиги Конституциябыт, биһиги быһаарыныыбыт. Муус устар 22 күнүгэр дойду сокуонугар киирэр уларытыылары талыы бүтүн Арассыыйатааҕы куоластааһына ыытыллыаҕа. Бу күн өрөбүл күнүнэн биллэриллибитэ. Биэрибитин салгыыбыт, оттон общественнай иһиргэ элбэх киһилээх киһиэхэ харыстыыр, дьаҥ-дьаһахтан харыстыыр маасканы кэтэһдьиҥ диэн быраастар сүбэлииллэр. Вирус диэн ыарыы туһунан бүгүн ханна да хаһааҥҥытааҕар да элбэхтик истэр буоллубут. Онуоха сэрэтэр, биллэрэр үлэлэр дойдуга киэҥник бараллар. Онтон дьон-сэргэ тумууну гириби бэйэлэриттэн хайдах тэйитэр эбиттэрий? Ата бии чеснок сиэбит, онно идибит туһунабыт, муннубут мыылаах муннубут анныга аттабыт. Чай вот не харыстанабыт. Бэйэбит дойдубут отонун хаптаҕаһын сиэтэххэ ол доруобуйаны бөҕөргөтөр. Тууда гыммаппын мин. Просто бассейҥа сылдьам. Ууту элбэхтик иһиҥдииллэр сылаас ууну. Онуттан ити маска хорох аптекаларга суох. Мин ити маскала бар иһэм. Бар дуу? Бар иһэттэх. Хорох эргэ суох да? Биде аптека суох. Тонна бар дииллэр көрүөхпүт. Онтон биһи биэриибитигэр быраас Ефросинья Дьячковская аптекаҕа атыланар биирдэ кэтиллэр маасканы хайдах сөпкө кэтэр туһунан сүбэлээтэ. Холобур, бу маннык кэттибит. Бу киһи муннун туоҕун, бу тутааҕын бу маннык үчүгэйдик туттаран, бурдук туттаран баран, кулгаахха кэтэн баран аллараа өттө киһи аллараа сыҥааҕын сабыахтаах уонна маннык уонна ханан да складка суох буолуохтаах. Обычно бу маннык туоҕу буоллаҕына наар дьоннор бу куллааччылар хайытынан көтөбүт. Бу сырдык өттө таһыгар буолар. Бөттө буоллаҕына бу өҥнөөх өттө бу иһин биир манна раствордаах буола антисептическэй, ол иһин бу бөттүн буола киһи бу сырайыгар кэтиэхтээх. Уонна бу маны икки чаас буола-буола быраҕыахтааххын. Өссө биир ньыманнан бэйэ тигиитинэн оҥоһуллар мааска буолар. Онуоха мааскаҕа хас дьапталҕаны оҥорор сөптөөҕүй? Кырата түөрт сулуойунан оҥостуохтаах. Мин холобур балта сулуой оҥордум. Маннык гынан баран ото киһи аккуратно бу сиигин маннык тигэҕин. Үс-түөрт чаас үчүгэйдик кэтэр. Үс-түөрт чаас кэтэ-кэтэҕин, уста-устаҕын сууйа-сууйа үчүгэйдик өтүктүү-өтүктүү уже киһи кэтэр. Маарыллаттан маасканы бааталаан эмиэ оҥоруохха сөп. Маннык мааска биирдэ эрэ туттуллар. Бу вирус ыарытыттан олох үчүгэйдик харыстыыр. Ол гынан баран кини бу атына диэн бу кини киһи биирдэ эрэ туттар. Атыыга суох мааска диэн олорон хаалбакка бэйэҕит маннык мааскаларда тиктиҥ уонна доруобай буолуҥ, чөл олохтоох буолуҥ. Таҥара сэрэҕи сөбүлүүр диэн этэллэрин курдук, бэйэҕин бэйэҥ харыстаннаххына эрэ тымныйыы, сөтөл, дьаҥ-дьаһах ыарыытын тэйитэҕин. Ити сүбэлэри туһанан чөл уонна чэбдик сылдьыҥ. Екатерина Эверстова, Андрей Лазарев, Александр Слепцов, Саҥа күн Дьокуускай. Өссө төгүл үмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр республикабыт олохтоохторугар эҕэрдэ буолуохтун биһиги быһа эфиргэ биэрибитин салгыы ыытабыт дьэ кулун тутар 15 күнүгэр Олоҥхо театра төрүттэммит күнүнэн ааҕыллар дьэ биһиэхэ бу Олоҥхо театрын тутаах үлэһиттэрэ артыыстара кэлэннэр сэгэтэн кэпсээн ааһыахтара ол курдук көрсүөххэйиҥ Олоҥхо театрын артыыһа киинэ артыыһа Гаврил Менкяров кэллэ уонна Олоҥхо театрын артыыһа Егор Егоров үтүө сарсыарданан Үтүө сарсыарданан дьэ бу Олоҥхо театра диэн бүтүн аан дойдуга биллиэн биллэ билиннэ диэбит курдук дьэ хаһан төрүттэммитэй туохтан саҕаламмытай Олоҥхо театра Андрей Савич Борисов көҕүлээһининэн Саха театрын иһиттэн төрөөн үөскээн таххыбыт театр. Кини олан 2008 сыллаахха кулун тутар 15 күнүгэр. Ол эбэтэр өйүүн биһиги төрөөбүт күммүтүн бэлиэтээр сылдьабыт. Хаһыс сылай? 12 сезон. 12 12 хастаах оҕо курдук. Эдэр театр ол гынан баран эпикке курдук бүтүн аан дойду үрдүнэн уже биллэр таһымнаах театр буолулаатта. Ону биһи бу быйыл төрөөбүт күммүтүн бэлиэтии таарыйа соторутааҕыта премьералаабыт Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ айымньытынан турбут спектакльбытын өйүүн көрдөрөр сылдьабыт. Бу Егор Дьөгүөрэ онно сүрүн оруолу Өксөкүлээх Өлөксөй обраһын арыйбыта. Оннук. Билиҥҥи туругунан хас артыыс баарый? Билиҥҥи туругунан отуттан тахха артыыстаахпыт биһи. Ото Егор бу дьэ улахан айымньыны туруорууга бу оонньооһуҥҥа төһө олус сэмтэ долгутуулаах буолуохтаах биир өттүнэн даҕаны уоннаттан бу ааспыт бу кыһын буолбута дии сүрэхтэниитэ премьера. Олунньу хэттис ахсыс тохсус күн. Дьэ туох аналааххыный бэйэ? Дьэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлэ үттэ улахан айымньы буолар. Биллэн турар эпиэтинэһэ күүстээх этэ, уустуктардаах да этэ. Онон бу ойуун түүлүгэр бэйэм Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтин буолбакка, кини олоҕор бу айанньыт быһыытынан биллэр. Онуттан спектакль иһигэр бу айанньыт курдук көрдөрөн, бу борохуот аалынан айаннаан, айымньыларын суруйан, бу сүдү хаам улахан айымньытын ойуун түүлүн суруйбута ону көрдөрбүппүт ойуун түүлүгэр. Ото образка киирии төһө ыарахан этэ Образка киириигэ миэхэ көмөлөспүттэрэ кырдьаҕастар, ытык кырдьаҕастар, олоҥхоһуттар. Оттон ол ол көмөнөн иэттэрэн миэхэ арыйды маннык чэпчэки курдук буолбут. Билэн то кырдьык туспа суоллаах истээх улахан театр буола бу Олоҥхо театрыттан итиэннэ төһө элбэх спектакль туруордай бу репертуарнай? Билиҥҥи туругунан бу 12 сезоҥҥа биһиги отуттан таха 35 курдук спектакльлаахпыт. Ол иһигэр оҕолорго аналлаах кукольнай спектакльлэр бааллар. Маннык традиционный толору, олоҥхону толору эмиэ спектакльлэр бааллар. Уоннаттан улахан таһымнаах спектакльлэрбит эмиэ. Онтон бу инники планнаргыт, баҕар туох эрэ хаҥа туруорулары? Билигин биһиги Кыыс Дэбилиэ диэн спектакль туруора сылдьабыт. Кэлэр ый 15 чыһылатыгар көрөөччү дьүүлүгэр таһаарыахтаахпыт. Степанина Ильинична Борисова режиссердан туруора сылдьар. Оннуттан Сата фестивальга Ньурбаҕа бараар сылдьабыт. Үс күн диэн Роман Дорофеев туруорбут спектаклин илдьэ фестивальга кыттыыны Дьэ бу Индияҕа бар хадьыбыккыт ти бу быһа сибээскэ тахха хадьыбыккыт хаҥа күн биэриигэ ол туһунан санааҕыт? Это бу ойун түлэ спектакльбытын премьералааттаҕына тута ол же күн диэби курдук Индияҕа айаннаабыппыт Харат Ранг Махатсап диэн фестивальга кытта. Ол онно буоллаҕына биһиги атын дойдуттан олох аҕыйах театр баар этэ. Ону биһиги Саха сирин аатыттан эрэ буолбакка бүтүн Россия аатыттан тиэммит Чубайда кыттыыны ыллыбыт. Дьырбына Дьырылатта диэн спектакльбытын Матрена Корнилова туруорбут спектаклин сүрдээх ситиһиилээхтик көрөөччү дьүүлүгэр көрдөрүппүт. Хайдах ылыннылар, хайдах көрүстүлэр? Киһи соһуйуон наһаа чүдүк ылыннылар. Туох да тылбааһа перевода суох уонна сүрдээх үчүгүйдүк ылыннылар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бэйэлэрэ эмиэ эпостаахтар. Бэйэлэрэ махапхараата диэн. Ол онно чугаһатаннар, дьүөрэлээннэр сүрдээх үчүгэйдик ылынаннар спектакль кэнниттэн обсуждение буолбута. Онно тура-тураллар олох ытыстарын таһына-таһына үөрэ-үөрэ хайҕаабыттар аҕай. Сөп. Гаврил Егор баһсырда кэлин ыалдьыттаабыкытыгар эһиэхэ махтал, даҕаны театргыт сайда турдун, уонна төрөөбүт күҥҥүтүн эҕэрдэлиибит. Дьарыктан биһиги биэрибитин салгыыбыт музыканан дьарыктанар дьулуурга, биллэн турар бэрээдэккэ үөрэтэр кыраны оҕо кыра оҕо оҕону оттон улаатыгар диэри музыка эйгэтигэр угуйдаххаттан элбэххэ үөрэнэр такайыллар. Оҕону кыра сааһыттан араас музыкальнай инструменнарга билигин үөрэтэллэр. Оттон музыка оҕо өйүн-санаатын сааһылыыр этин-сиинин эрчийэр. Орто Халыма улууһугар эргэ урба дьиэлэр көтүрүллэн, саҥа тутуулар дьэндэһэллэр. Ол курдук улууска биллэриллибит үөрэҕирии сыла үөрүүлээх тэрээһининэн саҕаланна. Оскуолаҕа 190 оҕо үөрэнэр биэс отделениеҕа. Ити буоллаҕына тутуута үтүө дьыала программатынан ааспыта. Бу иннинэ оскуола дьиэтэ баһаарга былдьанан атын сиринэн олорон үлэлээн кэллэ. Билигин киэҥ-куоҥ, саҥа тупсаҕай, аныгылыы тутуулаах оскуолаҕа оҕолор да, уһуйааччылар да үөрэ-көтө кэлэллэр. Поехали и фа. Да выдержи, только выдержи обязательно раз. Раз, два, соль, ля, си, ля. Раз, ля. Только выдержи до конца. Оскуола биэс сылааннан оҕолору искусство кэрэ эйгэтигэр уһуйар. Ол курдук баян, фортепиано, уруһуй, прикладной уонна хореография класстарыгар дьарыктаналлар. Улахан проекка киирэммит федеральный хаччыннан федеральный проегынан хаччы көрүллэн инструмент бөҕөтүн ыллыбыт. Ону биһи махтаныахпыт этэ биһиги республикабыт Ил Дарханыгар, биһиги главабытыгар Евгений Михайловичка. Биһи детский центр буоламмыт биир эрэ хайысханнан барбаппыт, холобура дыши булан, а детский центр буолан өссө атын дополнительное образованиелар баар буолуохтарын сөп. Ол курдук биһиэхэ цирковой да баар буолуон сөп, оҕо спортивнай көрүҥнэри буолуохтарын сөп. Барыта. Ону сайыннараммыт салгыыттан үлэлиир былаан баар. Бу курдук саҥа дьиэҕэ саҥалыы санаанан салайтаран киэҥ билиилээх, баай уопуттаах уһуйааччылар былааннаах үлэни ыыталлар, оҕолору сырдыкка, ырааска угуйаллар. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһини кытта тэҥҥэ бииргэ бу сарсыарда чэйдии олорор дьоҥҥо минньигэстик аһаан диэн биһиги тиэрдэбит. Оннуттан салгыы биэриибитин ыытабыт. Дьокуускай тиксии хайысхатынан биһиэхэ манна айаннаары бу кулун тутар 14 күнүгэр старт биэрэн туран Табаҕа мыыһыттан айаннаары дьэ биһиэхэ улахан хамаанда кэллэ. Валерий Самойлов хайыһарынан уонна сатыы сырыы хамаандатын салайааччыта, Сим Шамаев Тиксиитээҕи культурнай-спортивнай киин тренера уонна Иван Голиков Таймылыыр орто оскуолатын физкультураҕа учуутала. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, олус сен эппиэтинэстээх, онуттан нуччалыы экстремальнай сырыы хаҕаланаары турар эбит. Баһаалыста ким идеятай, толкуйа этэй? Бу идея буоллаҕына былырыын акция оҥорбуппут Якутская Арктика диэн. Онно Джордж Делон Вашингтон могилатыгар бара сылдьаммыт. Бу оҕолор идея киллэрэннэр мин ону уже үлэлээн киирэн барбытым дии. Ону дьарыкпыт антах тиксиигэ эмиэ хайыһарынан эмиэ походтары оҥортооппут. Онно уже бу оҕолор буоллаҕына сыарҕаны хайдах соһорго игин барытын рюкзактары төһө ыарахан буоларын игин барытын чувствуйдаппытым кинилэргэ. Холобура. Уонна буоллаҕына биһи туохпут поддержкалаата. Улууспут дьаһалтата уонна бу культурно-спортивнай центр дьаһалтата кинилэр руководстволара кинилэр үбүлээннэр тэриллэн хаһаҥҥытааҕар даҕаны бу бу иннинээҕи мин түөрт переход оҥорбутум онно бэйэбит хайда эрэ хомунан барар этибит ото боростуойдук опыттаах буоллахха чочоҕуна мин мин бу уолаттар эмиэ опыттаахтар бэйэтэ бэйэлэрэ эмиэ улуус иһигэр элбэхтик сылдьабыт бэйэ иллэрээ сыл буоллаҕына биэс оскуола көрсүбүппүт эмиэ туристическай слет оҥорбуппут тиит учаастагар. Ол онно буоллаҕына оҕолорбутун дьэ хас отуттан тахха оҕо сылдьыбыта да элбэх оҕо сылдьыбыта. Онтон бу хаамыыгыт Кыайыы 75 сылыгар уонна улуускут 90 сылыгар анаан? Улууспут 90 сылыгар, Кыайыы 75 сылыгар анаан уонна год патриотизма буолар. Уонна бу Сим Михайлович бие бии бастан туран туохпутугар бу кэпсиэ. Билиэн бу Бэлэмнэнии туһунан. Бастан туран бу биһи тохпут буламмыт тохпут онно сартаҥ туунаттыар үрэҕин төбөтүгэр онно туох турар кириэс турар туох бомбардировщик эрдэ холлубут кириэһэ онно үс киһи үс туох пилоттар хайаабыттар өлбүттэр онно биһи Георгиевский лента баайыахпытына Ол буоллаҕына Америкаттан хэрии хаҕана бомбардировщиктары перегоннуллар эбит. Онно ол биир сөмөлүөт онно уһуллубут. Көтөн иһэн онно ол ааттара иҥиннэрэ барыта уһуллан турар. Онно памятник курдук кириэс турар. Памятник курдук кириэс турар. Онно эһи Георгиевская лента. Георгиевская лента баайыахтаах. Сөп отон бу бэлэмнэнии бары даҕаны оттон бу эт-хаан өттүнэн бэлэмнээх дьонунар буоллаххыт. Бары спортка оттон сыһыаннаах дьон ким тренер, ким оскуола физрук. Иван Кулабыра бэйэн физкультура учутала. Физкультура. Хас сыл үлэлээтин физкультура кетер? Сүүрбахсыс сылы. Сүүрбахсыс сылы. Таймылыртан. Таймылыр. Хас сыл ахсын переход оҥоробут эмиэ оҕолорго оскуола. Уже бэс сылбыт. Бэс дүнүйэ олор кыра иһэринэн эргитэн аҕалан хондорон окудайдат. Таһырдьа тоҥуу хаарга иҥ хонорго үөрэтэбит. Ону холобура биһи улууспут буоллаҕына бэйэтэ айылҕата экстремальный. Онно холобура тулуура тугу албастары билбэт киһи холобура суора туохтуон иһин буолла выживайдаабат буолла. Ол иһин буолла хаарга хайдах хонорго бурга түстэҕинэ паникалаабат. Кылгас реклама тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэр биһигини кытары бииргэ буолун олус син интэриэһинэй кэпсии кырдьыктааны Дьокуускайтан Тиксигэ диэри хайыһарынан турунаары сылдьаллар. Кэпсэтиибитин биэрибитин салгыыбыт. Дьэ, Дьокуускай куораттан ыраах хоту ытар Тиксигэ диэри хайыһарынан турунаары-танаары сылдьар биһиги ыалдьыттарбытын, экстремаллары кыттары кэпсэтэ олоробут. Дьэ, кырдьык таныттан сөп сэбиргэл өттүгэр бу төһө ыйааһыннаах таҥаһы-сабы туттар тэрили илдьэ бараҕыт? Аһылыккытын хайдах хаачынаҕыт? Биһи буоллаана туохпут рюкзакпыт төрдүнтэн тахса киилэ дылы улаатыаҕа, ити хайаларга тахсааһыҥҥа. Ото туохпут буоллаҕына сыарҕа сыарҕабыт сыарҕабытыгар буоллаҕына таҥастарбытын уура, основном таҥастарбытын уурабыт. Туох баар ыараханы барытын сүгэ сылдьыахтаахпыт. Уонна оттон экстремально буоларын быһыытынан биһиэхэ сопровождение игин диэн суох, оһох игин диэн суох, аспытын игин барытын отууга Хараҥарыыты оччоҕуна палаткаларга түһэҕит. Уонна буоллаҕына ити туохпутугар хонукка буоллаҕына иккилии чаас дьуһурство түүн. Онно икки чааһы ааста даҕаны атын киһи турар. Костер постоянно умайа туруохтаах түүнү быһа. Онно анаан холобура киэһэ тохтоотохпутуна мас бэлэмниибит. Чтобы до утра мас барыта бэлэм Ото хайдах хайыһарынан туһанаҕытый? Бу хайдах хайыһарынан? Биһи буоллаҕына прогулочнай хайыһардар кини чэпчэки халайарга холобура алҕас оҕуннахына даҕаны иһин биир чэпчэкитик турар гына. Ото улахан хайыһардаах ити биэхэ хүбэлииллэр дии. Охуот охуот туох булчут хайыһарын кэтиҥ диэн кэтитигин кэтиҥ дииллэр. Ол буоллаҕына биһиэхэ бассыбат. Бассыбат ыарахан бииринэн уонна буоллаҕына киһи муннук түргэнник халайбат. Отон ас-үөл өттүгэр иһин хааччыныы хайдаҕый? Ас-үөл өттүгэр буоллаҕына аспытын бөһүөлэктэртэн, тиийбит бөһүөлэкпититтэн атын анараа бөһүөлэккэ тиийиэхпитигэр дылы ас ылынабыт. Холобура, Түүлээхтэн, Уус Алдан Түүлээҕиттэн Верхоянскай Барылаһыгар дылы 500-тэн таххар километр. Ол онно суох оптом барытын дьэ ынырыгын тиэнэбит. Кэриҥэ айанныгыт дии. Оны ыам ыйын 9 күнүгэр бу тиксиигэ тиийиэхтээххит диэн былааннааххыт. 9 күнүгэр параакка киириэхтээхпит. Сөп. Сылгытын ситиһиҥ, этэҥҥэ айаннааҥ, онуттан өссө даҕаны биһи сонуннары кэтэһэбит эһигиттэн. Ото баран иһэн биллэриэхпит. Оннук эрэнэ долгуйа күүтэбит, ситиһиилэри кыайыыны баҕарабыт. Дьэ, Кыайыы 75 сылын көрсө бүтүн дойду үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр, итиэннэ быыстапкалар тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулу нэһилиэгин тыыннаахтар умнубат сыллара диэн ааттаах ырыанан флешмоб биллэрбиттэрэ кэлэр материалга сиһилии көрүөҕүҥ. Бу курдук Кыайыы 75 сылын көрсө Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгин олохтоохторо түмсэн, Тыыннаахтар умнубат сыллар ырыаны толорон, интернет ситимин нөҥүө ыҥырыы ыыппыттара. Тыыннаахтар умнубат сыллара диэн ырыа хаҕа тыыннаах баарын тоҕо ылыан диэн Кыайыы күнүгэр сүрдээх табыллыбыт ырыа. Осам бу маннык бу ырыаны дьоммутун бу Икки улахан убастанар дьоммутун ааттарын хуолларын үйэтитэ да таарыйа уоннатан Улуу Кыайыаттан 5 сыллаах юбилейин үйэтитэ хаҥа даҕаны диэммит маннык диэнтэн ону идея үөскээбитэ. Билигин бу аахсыйаҕа номнуо дьон-сэргэ кыттыһан, атын улуустар эмиэ өйөөн интернет ситимигэр күөх экран нөҥүө даҕаны ыллаан киэҥ эйгэҕэ тарҕаттылар. Ырыа Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Бүөтүр Одоруоһап тылларыгар Ньукулай Бойлохов мантыыбыгар суруллубута, онтон ырыа бэйэтэ туспа устуоруйалаах. Бу ырыаны кыайыаттан бу хүбүбүө сылы хэттуон ыллаахха айбыттара. Ол гынан баран кэлин ылламакка сылдьыбыта. Аны буоллаҕына кыайыы 40 сылыгар бу ырыаны бүтүн Союзтааҕы патриотическай ырыалар конкурстарыгар киирсэн, онно миэстэлэһэн Сочинский үлэ геройа композитор Хренников аатыттан диплом кэлбит эбит. Ону буоллаҕына ЫМН хиибэ төрдүс күнүгэр бу Петр Поликарпович уонна Николай Бойлоховка туттарбыттар. Ити кэнниттэн ырыа бу дьэ аатыран-суолуран барбыт уонна биир өттүнэн бырыаны аан маҥнай таһарбыт киһиттэн биһиги бары убаастыыр ытыктыыр киһибит Анна Петровна Иванова буолар. Кино киэҥ, чуор куолаһынан ыллаан 82 сыллаахха Илин Сибирдээҕи тобу фестивальга баран лауреат үрдүк аатын ылан кэлбитэ. Онтон улуус киинигэр бу аахсыйаҕа кыттыһан 750 киһи тыыннаахтар умнубат сылларын ыллаан ньиргиппитэ чахчы да бу ырыа кыайыы гимнэ буоларын бигэргэттэ. Маны тэҥэ бу күн флешмоб идеятын саҕалаабыт Боотулуу нэһилиэгэр Кыайыы чороонун туттардылар. 75 күн иһигэр Кыайыы чорооно улуус сүбэ биир нэһилиэгэр барытыгар сылдьан ыам ыйын тохсус күнүгэр улуус киинигэр кэлиэҕэ. Саҥа күҥҥэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василена Федотова, Алексей Старостин. Дьараас интэриэһинэй бииртэн биир устуулар сюжеттар тахса тураллар. Биһиги өссө биир ыалдьыттарбытын бүгүн көрсөбүт. Бээтинсэҕэ кырдьыктааны хаҥаттан хаҥа олус элбэх биһиги ыалдьыттардаахпыт. Өссө даҕаны кэлиэхтэрэ, онон көрүҥ, истиҥ диэн ыҥырабыт. Оттон Мүрүм оһуорун оонньотор Арылы кустук диэн ааттаах быыстапка буолуоҕа. Дьэ бу быыстапканы Мүрү оһуора диэн түмсүү 10 сылыгар ананар эбит. Биһиэхэ бу манна ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук көрсүөҕүҥ Мүрү оһуора истэҥнэннэр түмсүүлэрин салайааччыта, Саха Республикатын уус-уран оҥоһугун маастара Екатерина Бочкарева уонна Мүрү оһуора түмсүү маастара, Саха Республикатын норуотун маастара Татьяна Дегтярева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу айар талааннаахтар, илиилэригэр талааннаах дьон бары түмсэн бу онус сылын үөрэ-көтө истэнэ сылдьабыт. Истэнэ сылдьаҕыт. Дьэ бу түмсүүгүт туһунан кэпсээҥ, хаһааҥҥыттан хайдах аҕалаабыккытый? Үтүө күнүнэн мин 2008 сылтан 2010 сылга дылы Мүнү нэһилиэгэр Алаас Хотуна диэн түмсүү салайааччыт этим. Ол кэмҥэ буоллаҕына бу Симэх национальнай киимтэн Ольга Ивановна Гуляева уонна Шишина Татьяна Николаевна диэн маастардар тиийэн аамастаан кыбытыкка үөрэппиттэрэ. Онно миэхэ санаа кэлбитэ, маннык түмсүү тэрийэн үлэлэтиэххэ сөп эбит диэн. Ол иһин буоллаҕына бу Алаас Хотуна дьахталлар түмсүүлэрин иһигэр Үрэх Уура диэн түмсүүнү тэрийбитим. Онтон бу 10 сыл айан тутан үлэлээн кэллибит. Ото биһи аан бастакы улахан үлэ буһутар ат симэҕин оҥорбуппут. Бу үлэни оҥорорго биһи эрдэттэн туруорсубуппут, олохтоохтук оҥоруохха диэн. Ол иһин Мүрү дьаһалтатыгар оннук туруорсаммын Мүрү дьаһалтата хаччы баһылык Василий Иванович ону өйөөн бу үлэ туох баар улахан маастардар мас буоллун, тимир ууһа буоллун, бу иистэнньэннэр буоллун, кыл сиэл оҥорооччулар буоллуннар бары мустаммыт бу улахан үлэни оҥорбуппут. Сөп. Ол улахан үлэ толлаана эппиэттээх буолбута. Кини дьоҥҥо тахсаат даҕаны олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа буолбута, Туймаада ыһыаҕын кыайыылааҕа буолбута. Өссө кини Франция тиийэн Франциятын оны симээбиттэрэ, эптэ улахан байакка уонна Казахстаҥҥа тиийэн бастакы миэстэни ылбыта. Онтон сэтэрэ мин салгыы хайаабытым бу хас биирдии истэнньэн бэйэтэ көрүүлээх, бэйэтэ эмиэ туспа оротлаах буолла. Дьэ, онон бука бары бэйэҕитигэр туспа маннык комплект иттаатинсэ. Ол комплектарбыт дьэ бүгүн выставкаҕа кэлэннэр 10 ат симээ турар. Эптэ, ону көрөөччүлэргин тириһэ тарда дьаһаныбын. Ол кэнниттэн биһиги Олоҥхо дойдута диэн улахан үлэни оҥорбуппут. Ол үлэбитин баллааны Мария Егорова диэн ити Сардаана фабрика ведущай худуоһунньугун эскиһинэн бу үлэ эмиэ бэйэтэ улахан ситиһиилэммитэ. Ол кэнниттэн биһиги туос тойуга диэн улахан серия оҥорбут. Биһиэнэ үксэ сериялар тойдохо биһи түмсүүбүт. Түмсүү буоламмыт бары бииргэ үлэлиибит. Ол иһин биирдии үлэ олору Олоҥхо дойду 9 үлэлээхсэ. Туос тойуга диэн баллаана 4-5 үлэлээхсэ. Оны мен бу мандар уус холоро моҕол ураһата диэн кини хасса-хасса көрдүм. Кини хайдах уду чуолкай чертежтааҕы, хайдах уду чуолкай ойуулардаах киһи көрөн эрэ оҥорон эрэ барыах курдук холоро. Ол иһин биһити туос тойугун оҥорбуппут үтүлээбитэн бе күн бүгүн даже правительство дьитер выставка турар. Аха. Онтон бу Татьяна эн хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный уонна хайдах аҕалаабыккыный? Мин оттон үтүө күнүнэн урсуна мин бэйэм идэбинэн иистэнньэммин, таҥас тигээччибин. Онтон бу уон сылга туох тэриллибитэ маннык түмсүү. Онно үөрэ-көтө кэлбитим. Кэлэммин оттон бу баччааҥҥы уон сылба тутуһан үлэлээн кэллибит. Манна биһиги араас идэлээх Түн маастардар, чөчүөчэлэр баарбыт, дьиэ хаһаайкалара бэйэлэр, балахпытчы бириэмэбитин оттон үксүн онно ыытабыт, тигэбит. Уонна биһи бу түмсүүлээх буоламмыт улахан ба үлэлэри таһаарабыт. Биир киһи бу улахан ба үлэни наһаа оннук түгэн сөп. Уонна хаамай үчүгэйэ диэн маны биһини бу сахаларга биһиги кыбытык диэн чыпчаалбыт баһылааһын. Ханна да сырыттам, мин өттө элбэх сирдэринэн сырыттым, бу выставкаларын, бу хакайрын киэннэрин ити симэхтэринэн истэринэн бас бараммыт, соһоммут онно дьон кэпсиибит, көрдөрөбүт наһаа сөҕөллөр, атын дьон тойдулар, биһини ол атын көрүҥмүт дьон кыбытык. Инньэ гынан оҕолоро бу биир үлэни биһи көрдөхпүтүнэ, бурдук көрдөххүнэ биир эги тикпитин курдук. Дьигэти манна хэтте эгин киһи үлэтэ Ол үлэтэ барыта биир киһи үлэтин курдук маннык буолар тэҥ тииктээх Алҕас отто маны бэйэ-бэйэтигэр маннык бастаан өттүн көмөлөсүө да билиэн этэттибит да түргэн баатын бары оннук эбит диэтибит табан тиксиһэн Түмсүгүтэр хас буолан үлэлиигитий? Биһиги таллана Франция ырытталарчы, Монголия ырытталар, Алтайга сырыттылар, Казахстаҥҥа баран письмо астаабыттарчы, уонна Белоруссия тиэнэмиэ түөтүлэбит дипломат буолбуттарчы. Уонна биһиги инники түөр былааннарбыт улахан байсы. Биһиэхэ Уус Алдаҥҥа 2022 сылга саха норуоттарын спортивный оонньуу ахсыс спортивный оонньуута булара турар се. Иннинэн то бар общественнай түмсүүлэр бука бары онно тирэх буолуохтаахтар се. Ону уже онно элбэх общественнай түмсүү бэйэтин санаатын дэттэ. Онно биһиги бэйэбит туспа улахан проектаахпыт ол курдук бу автономия эмиэ 100 сылын көрсө, ону спортивный оонньуу 100 сылларын көрсө биһиги 100 сон тиктиитин хамсааһынын уже тэрийэн үлэтэ сылдьабыт сэ. Уже семинардар, мастер-класстар буола тураллар сэ. Онон бу тугу була бэйэбит туохпутун күүспүтүн холбоон өлбүтүн санаабытын түмэн ити барыйыгы кыайахпыт дьаһан. Сөп. Көрөөччүлэргэ сөдөгүл ахнатыахха, этиэххэ, ханна эһи үлэлэргитин көрүөхтэрин сөбүй? Биһи үлэлэрбит ити норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Кулаковскаятынан доҕоттор доҕундан дьиэтигэр бастакы этээскэ турда сеп. Хастан бүгүҥҥүттэн хагалаан бу туохалла кулу тутар сүбэ биһигэр диэри. Онон интэриэһиргир дьон кэлэн көрөргүтүн ыҥырабыт. Кырдьык интэриэһиргир дьон олус элбэхтэрэ буолан, онтон бэрт үрдүк таһымнаахтык, интэриэһинэйдик аһаргар баарабыт быыстапканы кэлэн ылдьыттаабытыгар махтал. Оттон биһиги биэрибитин салгыыбыт, кылгас реклама тохтобулун иннинэ оттон бырабыытылыстыба отчуотун үлэтин сэгэтэн кэпсиибит. Ол курдук дьэ Аллайыахаҕа 99 киһи сырытта, итиэннэ отчуот салҕанан күн бүгүҥҥэ диэри барар. Сунтаарга 1475 киһи отчуот эмиэ салҕанар. Дьокуускай куоракка 12 управанан нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүгэ салҕанар. 357 киһи нэһилиэнньэни кытары көрүстэ. Итиэннэ уопсайа 34 муниципальнай тэриллии, икки куорат уокуруга 429 нэһилиэнньэлээх пуун, 28 160 киһигэ тэҥнэһэр. 1791 гражданнары куорат олохтоохторун кытары көрүстүлэр. Итиэннэ эбии 5 коллективнай хаапкалар эмиэ көрө-истэ сылдьаллар. Ити курдук оттон отчуот бырабыылыстыбата эмиэ салҕанан барар, оттон түмүктэнэрэ буолуо сотору кэминэн. Бэйэлэрин нэһилиэнньэ тустаах ыйытыыларыгар эппиэт ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Ото биһиги WhatsApp-ытын төлөпүөнүн нөмерин өссө төгүл санатабыт 894 279 22 62 эҕэрдэлэр олус диэн элбэхтэр ону барытын биһиги тохтоон баран кылгас реклама тохтобул кэнниттэн ааҕан тиэрдиэх. Ону төһө сатыы хаамаҕытай диэн ыйытыыбытыгар биһиэхэ эмиэ олус элбэх хоруй кэлбит. Бу Амма улууһугар хаамаллар эбит, Сунтаарга хаамаллар эбит. Ити курдук санааҕытын үллэстиҥ. Чаҕыл сааскы күннээх тулабытын сырдатар үтүө күнүмүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Онтон күнүс биһиэхэ хайдах күн-дьыл туруой ол туһунан билигин истэн ааххайыҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, күнүс киин улуустарга 15-18 градус тымныы. Илин эҥэргэ 16, 20 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 8-10 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн 11-15. Өлүөнэ алын тардыытынан 18-19 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 9-17. Халыма Индииргэ улуустарыгар 16 сүүрбэ градус тымныы, Дьааҥыга сүүрбэ, 26. Хотугулуу арҕаа улуустарга 17, о 25 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕолуруулуу илинтэн 2 7 метр тыаллаах буолуо. Күнүһүн 16-18 градус тымныы. Дьон итиэннэ төрөппүттэр болҕомтолорун, итиэннэ эрэллэрин ылыан ылбыт Сосновой бор диэн оҕо оҕону сайыннарар, чэбдигирдэр киин лааҕыр баарын бары бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт. Дьэ бу киин саҥа сезонун арыйар. Ону ол туһунан кэлэр устууга көрүөҕүҥ. Сосновый бор Саха сирин үрдүнэн сыл устата үлэлиир соҕотох лааҕыр буолар. Бу күннэргэ лааҕырга «Зеленый пионер» диэн төрдүс республикатааҕы слет саҕаланна. 2017 сылтан дойду үрдүнэн экология сылыгар тэриллибит. Манна республика араас муннуктарыттан сэттистэн онус кылааска диэри бастыҥ көрдөрүүлээх көхтөөх оскуола оҕолоро талыллан кэлэллэр. Онус 23 кулун тутар ый онус 23 күннэригэр бу Сосновой бор истиэнэлэригэр төрдүс республиканскай слет буола турар. Зеленый пионердар слеттара буола турар. Бу слет саҕаланыыта бастакы слет холобура 2017 сыллаахха саҕаламмыта. Бу Россия үрдүнэн, дойдубут үрдүнэн экология сыла буолбут сылыгар биһи манна бастакы республиканскай слеты тэрийбиппит. Экологияҕа сыһыаннаах тулалыыр эйгэни харыстыырга итиэннэ айылҕабытын киртиппэт туһугар иитэр, үөрэтэр оҕолор араас оҥоһуктара дьон сэҥээриитин ыллылар. Мин аатым Кирилл Новелетта диэн, Хаҥалас улууһуттан сылдьабын. Экосумка оҥоробут. Тоҕо этэххэ, маннык маҕаһыынтан ылар пакеттарбыт өр хайаабаттар. Экосумка диэн маннык туттарга да удобнай. Биһиги центрбытыгар оҕолор бастатан туран үөрэнэ, сынньана уонна доруобуйаларын чэбдигирдэ кэлэллэр. Ол эбэтэр сарсыардааҥы өттүтүгэр дополнительное образование куруһуоктарыгар сылдьаллар. Смена направлениетыгар сөптөөх профилларынан танцевальнай буоллаҕына танцевальнай проектор, экологическай смена буоллаҕына экологическай проектор, инженернай смена буоллаҕына инженер техническай проекторы ырыталлар. Оҥороллор. Онтон киэһэҥҥи өттүтүгэр баһаатайдарбытыттан развлекательнай программа, ол эбэтэр күн аайы уларыйа сылдьар интэриэһинэй досуг диэххэ сөп оҥороллор, тэрийэллэр оҕолорго. Оҕолор маны таһынан кэлбит пионердар хоһоон суруйарга холоноллор, ырыа айаллар. Хас күн ахсын бииртэн биир сэргэхситэр, чэбдигирдэр тэрээһиннэр оҕолору үрдүккэ, сырдыкка кынаттыыр. Тегүн барыстар биһиэхэ хас бири айы үһәтин тойоттор. Хас бэтин сахсын киһал таңартан бай бири. Бири айы саңа үле, саңа эде. Бай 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 бай. Көрүйхан ады. Келе жанна. Чохон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Ютуб каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Сахаттаах, күөх булактаах, күн таҥаралаах, айылартан айдарылаах, одун хантан одоһулаах. Баҕарабын. Саха гиэнэ, килбиэнэ, тус санаалаах элбэтэ буол. Уолаҕа, күн оҕото, үс тахсырдык кэм санаалаах, аат дойду кэм хотойо, саҥмыттан айаҕата. Уолаҕа, күн оҕото, үс тахсырдык кэм санаалаах, аат дойду кэм хотойо, саҥмыттан айаҕата. Саха диэнэ, килбэлэ, тус санаалаах элбэтэ буол. Уолаҕа, күн оҕото, күс тахсырдык кэм санаалаах, аан дойду кэм хотойо, саҥмыттан хайаҕата. Уолаҕа, күн оҕото, күс тахсырдык кэм санаалаах, аан дойду кэм хотойо, саҥмыттан хайаҕата. Милена Борисова тылыгар уонна мелодиятыгар Норд Бойс толоруутугар ылбаҕай дьэрчимнээх ырыаны истэн аһардыбыт. Бу биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук көрсүөххэйиҥ дьэ Тускул култуура киинин уус-уран салайааччыта Вилена Константинова кэллэ уонна Тускул култуура киинин хормейстера Татьяна Окрокова үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ бүгүн үтүө кэпсээннээх сонуннардаах кэлэн олороҕут дьэ баһаалыста кэпсээн эрэ. Дьэ бу ыллыыр оҕо саас диэн улахан эмиэ Күрэх фестиваль конкурс биһиэхэ буллаҕына бу холоро тускул культура кинигэр уопсайынан оҕону кытта үлэ бүтүн биһиэхэ да буолбакка республикаҕа куоракка холоро оҕоҕо сүрүн болҕомто ууруллар ди күүстээх үлэ барарын биһи барка билэбит уонна көрөбүт сеп ол курдук холоро биһи үлэбитигэр биһи үлэбит чэрчитинэн биһиэхэ эмиэ оннук болҕомто күүстээхтик ууруллар сеп холобура биһиги тускул культура кинигэр биэһин икки коллектив баар буола кружоктар формированиялар баар буоллахтарына улаханнык аҥарын кэриэтэ үксэ оҕолорго аналлаах сөп. Уонна буоллаҕына бу биир программанан биһи бары били оскуола буоллун, оҕо айымньытын киинэ буоллун биир программанан үлэлиир буоламмыт үлэбит тахсыылаах. Хэп уонна холор оҕоҕо болҕомто уурабыт. Онтон бу ыллыыр оҕо саас туһунан этэрэ буоллахпытына, бу ыллыыр оҕо саас биһиэхэ буоллаҕына ааспыт үйэҕэ хүрбэ түөт сыл. Сүрбэ төрдүс төгүлүн төрдүс төгүлүн быйыл хаҥа гытаара олоробут Онтукпут бүгүн оровна буолар, билигин 10 чаастан хайыбыт открытиета буолахтаах сеп. Ол туһунан этэр буоллахпытына холора биһигини бу хатастар быллыыр оҕо сааһынан сеп. Өссө республикаҕа биһигини праздниктер всехора диэн улахан күрэҕинэн билэллэр. Биһи онно билэбит Петя кэлэн бээтэ мен күлүү сылдьыбыта дии. Лауреат дипломант Лауреат дипломант буолбуттара. Онтон бу күрэхпит эмиэ кулун тутар бу хүрбэ алта хүрбэ сэттэ хүрбэҕис күннэригэр буолаары турар. Онон былаана бу түгэнинэн туһанан биһи республика үҥкүүһүттэрин барыларын онно ыҥырабыт. Кэлин, көрүн, сайдыан аан дойду таһымыгар тахсан турар бу күрэхпит. Онтон була бүгүн бу ыллыыр оҕо саас туһунан Таня кыратык кырдатар. Ыллыыр оҕо саас конкурс биһиэхэ Хатаска хүрбэ төрдүс төгүлүн ыытыллар. Аан маҥнай ыытылларыгар хаамы бастакы конкурсугар мин кыттан турардаахпын бэйэм. Аха, ону гран-при буолбутум. Онтон билигин буллаҕына Тускул культура киинигэр бэйэм хормейстеринэн үлэлиибин, вокальный кружоктаахпын, оҕолорго аналлаах. Онно билигин оҕолору уже бэйэм кытыннарабын ол күрэххэ. Аха, бастаан бэйэм кыттыбыт буоллахпына, билигин бэйэм кытыннарабын. Аха, онно бүгүн бэлэмнэннибит аҕай, бүгүн уже хаҕаланар конкурспут. Уонтан таха коллективтаахпын, оҕо ансамбллара уонна өссө солистардаахпын. Ото биһи оҕо хайдарын туһугар оҕо били сыанаҕа били маннык хайдах туттарын хаптарын аха аха вокальный маннык данныйдарын иин хайыннараарыбыт бу биһиги бу маннык күрэхтэргэ барыларын кытыннара хатыбыт. Улуустартан кэлэллэр да? Улуустартан кэлэллэр. Хаякка киирери? Отон холобура былырын былырын билин заявка сүдэ киирэ турар. Аха бүгүн хассы бүгүн хассым буолар. Атаак булаҕына ылан көрдөххө былырыын 500-тэн таххайын оҕо кытта кэлэр. Ото оҕолорго эмиэ туспа бэйэтэ өйдөрүгэр санааларыгар олох бугатынаата хаалар. Туох эрэ номинациялардаах этигин дуу? Элбэх булаҕа. Номинациялар баалар. Возрастнойунан лауреаттар, дипломаннар, ону таһынан олоро салайааччыга болҕомтуура бу салайааччы оҥорон таарар үлэтэ буллаа дии. Ол иһин була салайааччыга эмиэ болҕомто барар, кинилэргэ аналаат туспа барар, оҕолорго туспа барар. Өссө биһиги буоллаҕына бу фестивальный конкурсна биһиэхэ элбэх конкурс болар дии. Ол курдук бу Грани алмаза диэн брошюра оҥорон турабыт. Бу манна буоллаҕына биһиэхэ бу оҕолорго аналлаах уонна биһи тускулбут киинигэр буолар. Туох баар конкурстара барыта манна киирэн турар. Туох баар балаһыанньатынан координатордаах, аха уопсай биир заявкалаах, маны толорон баран сразу ыытан кэбиһэллэр. Вот итинник тохтордаахпыт. Оттон туох диэх буолбуппуну биле умнан кэбистим дии туох Кэпсээн, кэпсээн. Отон оҕолор уопсайынан оҕону иитиигэ хайдах көрүүлээххитий? Туох методика Төһө уустугуй оҕону кытары үлэлэһэр уонна бу ансамбл ыйын тутар олус уустук буолуо дии. Мин буллаҕына холобура бу Тускул культура киинигэр үлэлээбитим быйыл алтыс сыла. Аха, ону бу уустуктардаах оҕону кытары үлэлэһэргэ, конечно. Ону гынан баран мин кылааһынан үлэлэһэ сатыыбын. Аха, мин оннук үлэлэһэммин миэхэ оҕолору маннык бииргэ мунньарбар били үчүгэй баҕайы. Холобура кылааһынан хас да кылааһынан тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ ыллыыллар. Аха, онно эмиэ эмиэ туспа туох диэххэ сөп. Чувство коллективизма оннук үөскүүр. Аха, ол иһин били баҕалаах класстар сылтан сыл аайы элбээн иһэллэр. Аха, ол иһин били оҕолорум сылтан сыл аайы вокальный кружокпар эмиэ маннык элбээн иһэллэр, онтон наһаа үөрэбин. Олор биирдиилээн эрэ толорооччулар буолбакка, аха кылааһынан не коллектив быһыытынан кытталлар. Олор вокал, үҥкүү, театральнай, фольклор, уус-уран тылга кытта элбэх оҕолор биһиэхэ куруһуоктар бааллар. Именно оҕолор кытта үлэлииргэ. Дьоҕуну бүгүн Хатаска буолар. Бүгүн Хатаска, билигин сарсыарда 10 чаастан арыйабыт. Бүгүн үс конкурснай концерт буолар. Өттүөт конкурснай уонна хассын конкурснай концерттар, уонна киэһэ алта чаастан гала концерт. Оччоҕуна бары заявка беренер чопчу биллэллэр буолар. Чопчу биллэллэр. Уну сылын айытыллар. Бу хүрбэ төрдүс сылын. Быйыл хүрбэ төрдүс сыла, эһиил хүрбэ бес. Онтон бу быллыыр хаас кэнниттэн международный праздниктер психору, онтон муус устарга хомусчуттар мунньуохтаахпыт инник бара турар. Бара турар хас ый инник. Сөп Елена Татьяна кэлэн ыалдьытаабыкытыгар махтал буолун, онтон бу тэрийигит өссө даҕаны сайда турдун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биэрибит түмүгэр биһи маннык иһитиннэрилээхпит. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа дьэ Хотугу сулус диэн оҕо телерадиоакадемията кулун тутары 23 24 күннэригэр оҕо коллективтарын талааннаах оҕолору студеннары уонна эдэр ыччаты 24 төгүрүн тыллар республикатааҕы элбэх жанрдаах телевизионнай Хотугу сулус 2 сүүрбэ конкурска кыттарга ыҥырар. Эһиэхэ анаан Сырда, Сыдьаай Хотугу сулус диэн анал конкурсный программаҕа Российская Федерация өйдөбүл уонна албан аат Саха Республиката патриотизм сылларыгар Аҕа дойду сэриитигэр сэриитэ Улуу Кыайыы 75 сылыгар туһуланар. Сайаапкалар Дьокуускай куорат Орджоникидзе Тёрдон аҕыс дьиэтигэр 114 А хоско Хотугу сулус телерадио академията эһи сайаапкаларгытын кэтэһэр. Оннугуттан бүгүҥҥү бээтинсэтээҕи таһаарыбыт түмүктэнэр. Аныгыс эфиргэ күнү көрөөччүлэрбит көрсүөххэ диэри.